ចាសសូមគោរពនឹងជម្រាបសួរប្រិយមិត្តទាំងអស់គ្នាជាទីគោរពនឹងជាទីមេត្រីស្វាគមន៍លោកអ្នកនាងមកកាន់ការជម្រាបជូនចានែលព័ត៌មានកំសាន្តឬ AUP ព្រឹត្តិការណ៍ទស្សនិកជនយើងផ្ដើមជាមួយនឹងព័ត៌មានកំសាន្តជាតិជាដំបូងនៅថ្ងៃនេះគឺចាប់អារម្មណ៍ជាមួយនឹងការប្រកួតប្រឡងបវរកញ្ញា ចាសសូមគោរពនឹងជម្រាបសួរទ្រូទស្សនិកជនជាទីគោរពនឹងជាទីមេត្រីសូមស្វាគមន៍មកកាន់ការជំជូនព័ត៌មានកំសាន្តរបស់យើងក៏មាននៅបទសម្ភាសន៍ជាមួយនឹងបវរកញ្ញាចក្រវាលកម្ពុជាឆ្នាំ2026ចំណាត់ថ្នាក់លេខ4និងលេខ5ជាជាថាទស្សនិកជនជីច្រើនប្រកាសជីចង់ដឹងជាមួយនឹងគណៈរដ្ឋមន្ត្រីរបស់គាត់ក៏ដូចជាបន្តពីប្រកួតចប់នៅក្នុងកម្មវិធីហើយទទួលបានជ័យលាភី ជម្រាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាមានខ្ញុំមានឈ្មោះស៊ុនពិសីគឺជាបវរកញ្ញាចក្រវាលកម្ពុជាឆ្នាំ2026រំដាប់រងទី4ចា៎ជម្រាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នានាងខ្ញុំឈ្មោះនេតរសាហើយក៏ជាបវរកញ្ញាចក្រវាលប្រទេសកម្ពុជាឆ្នាំ2026រំដាប់រងទី3ចា៎ ចាចាទស្សនិកជនជាទីមេត្រីក្នុងនេះគឺបានថ្ងៃនេះគឺបានជួបជាមួយនឹងប៉ែករីដែលទទួលបានជ័យលាភីនៅក្នុងកម្មវិធីរបស់យើងគឺកម្មវិធីបវរកញ្ញាចក្រវាលកម្ពុជាឆ្នាំ2026សុទ្ធតែមានសម្រាប់ស្រស់ស្អាតហើយសមត្ថភាពនិងភាពជឿជាក់ហ្នឹងគឺម្យ៉ាងម្នាក់តែម្ដងចាសម្រាប់ក្នុងថ្ងៃនេះចង់សួរជាមួយនឹងគណៈអារម្មណ៍របស់ពិសីរួមជាមួយនឹងរដ្ឋាដូចគ្នាថាតើមានអារម្មណ៍យ៉ាងណាបន្ទាប់ពីបានខ្លាយទ
hai mình đã smart lo tha nên khi ông ai chiên mà đo vẹn thọc phải chà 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 xin lỗi nhóm xin lỗi chắc xin lỗi nên nhóm cứ nên trong lớp ta chỉ sốt đây mà nè chỉ sơn thì sơn thọc mà đa đập về ban trên mà đo chuẩn độ môi ni khai chỉ bỏ vào cả nhà chả có bà không được chia chà cứ tha mẹ lắm khóc khai khai mệt tên cứ tha dướng chia mà được xây mà nè đa sốt đã chia role model chia mà được cùng rung mà nè tôi xin lỗi mà chưa cho cam chưa cho ra จ้ะกะทาภาพคอพลายគ្នារវាងជាមនុស្សស្រីធម្មតាក៏ជាសិស្សសាលាធម្មតាហើយបានคลายទៅជាបវរកញ្ញាបែបនេះមានអារម្មណ៍ថាផ្លែកយ៉ាងណាហើយរំភើបខ្លាំងដែរទេចា៎ចា៎គឺសម្រាប់រូបនេះខ្ញុំផ្ទាល់ដូចនេះខ្ញុំនិយាយចឹងពីមុនគឺធ្លាប់តែមានគំនិតផ្នត់គំនិតដែលជាស្រីក្មេងម្នាក់គឺជាសិស្សសាលាមួយរូប គឺធម្មតាជីវិតធម្មតាឯងប៉ុន្តែបានឈានមកដល់ចំណុចមួយនេះបានខ្លាចជាបរិបទកញ្ញាកម្ពុជាលំដាប់រងទី3ម្នាក់គឺថាមានគឺជាអតិពលលើជីវិតខ្ញុំបានច្រើនខ្លាំងមែនតើនាងខ្ញុំឡើងជាមនុស្សធម្មតាទៀតហើយនាងខ្ញុំគឺជាមនុស្សគំរូមួយរូបសម្រាប់យុវជនយុវនារីក្នុងសង្គមយើងផងដែរហើយក៏ដូចជាប្រជាជនខ្មែរជាច្រើនអ្នកទៀតចឹងចាសម្រាប់ពិស័យវិញចាសស្នាប់ខ្ញុំវិញគឺខ្ញុំមានអារម្មណ៍ថាខុសផ្លៃខ្លាំងដោយសារ ពីមុនយើងជាមនុស្សម្នាក់ដែលថាអាយក្រេយើងធ្វើអីក៏បានអញ្ចឹងណាតាមចិត្តខ្លួនឯងប៉ុន្តែដល់ពេលឥឡូវនេះយើងឃើញថាជាបុគ្គលកញ្ញាហើយគឺយើងត្រូវតែធ្វើជាស្ត្រីម្នាក់ដែលជាគំរូល្អសម្រាប់យុវតីជំនាន់ក្រោយដែលគាត់ត្រូវរៀនសូត្រនិងសិក្សាស្វែងយល់ពីយើងចា៎
chỉ cả vật chả ai vậy ban tha chi mình đồ bỏ sang cung mình men đôi vì muốn đi tê chả muốn trong thợ ai có ban tê chả sầm bay đã cá đa cá chô đền cối úi vậy tới cứ phải chả nên cái nông phong đài chả có trong xuôi từ cả nhà thành pi rùa phong đài chỉ mui nâng bản tọa pi bản khai từ chi bỏ cả nhà chả có vào cam bồ chi chăn pi pon đập hay đi chung pu lý giải về bệnh mũi chân nam này, thà ta cả nhà nâng para xa sầm lây bỏ cả nhà dạng nào khác, chui từ đó sừng cung bỏ dương nơi khung đồng bề bạch cho bọn này, cha. Cha ba sầm đẹp chi khung vén cô bà mẹ bỏ khung móng sang dễ tới tăng bây giờ mà toàn châu bạc quân nơi khung cầm tiền nữa, cha. Từ nhưng khơi từ tập hiệp nơi hàng cái có đôi chi bộ mà còn free được cò ca thua chi bạc cam từ lời comment đại quạt mình toàn của bà vũ ao, cha. Ao bộ quạt nữa. Rồi lôi vừa cả rồi lôi ao mình trả chẳng cầm đặt bỏ nhóm cứ nhóm bớt xin chị ác nhưng khi chẳng bằng ca chia hạ cùng muối có ông ca muối đã ai chui luôn một mặt từ tập hiệp thành năng nên không phải tập Campuchia bỏ nhiều cha nên khi xong phía xa tập đọc chia chôn Campuchia thành ở đại nơi đại luôn nơi không phải tập Campuchia xong ao giờ phụ quạt cho luôn lục một mặt không ca prapra bộ ma rư có ca rụng lốp sệt lơi cột mà không đại chà chúng tôi để xa với chà con vong nên cứ sầm đập nên khi nhôm to nên khi anh này dạy bị bầm sập anh to thè bị mốn bên nên khi nhôm nó khem nên khi nhôm mình đại cất tha trong châu chia bò bò cả nhà đôi chia thang sập bạn năng tê chà đập bên nên khi nhôm ban trên mà đo chấm nổi ở dụ bên với hay nên khi nhôm ban chập đam thôi chia một đa có đôi chia tu sầm đánh tam cái hai thà artist industry chẳng ấy chà cứ thà cứ việc change chỉ bật nhom tràn khang mạnh tên pháp đôi chỉ bật nhom tràn khang mạnh tên thay cứ bật chơi trong cam bật chơi dơ như bật chơi văn đời cam chơi dơ cứ sầm bồ tật đau cầm đặt chân này bật đặt cả đôi chia cầm đặt thay thay chỉ tràn đại bị pop lộc trời khơi đặt chân này nên nhom trong ra sầm lén cả đôi chia thay thôi bọn nên nhom đã chơi bộ cả nhà cam bật chia cha cứ trong ra ra sầm lén bọn nên nhom nâng sắp sai nó vậy vậy đã production cam bị chia dương cứ cũng quạt cũng luôn tạm miên đó nè và đôi chị đam miên cả đại cái hạt thạc cao chân này có đôi chị flex sợi bạc xem xem cứ nên nhom trong pra sầm lệ đôi chân này nên nhom muối ní đam bay ở sắp sai và thì cam bị chia dương tất cả bị phổ lộ và bàn thơn thà và thì cam bị chia dương cứ ở cha khang mạnh tên chà nơi khôn ông nu phong đài chà ở chung bu hồ sơ cam bảo phìp khôn ông dạ phìp bình mười chín năm đài cả nhà ban triêm khu cơ đội ban chỉ biểu chuyên tự đào thứ sinh kế chôn rui mà hai ni phong đài chà tha ta ở chung bu ca ở châu rum bảo cốt nơi khôn ông cam vị thi bảo bảo cả nhà chắc vào cam bảo chín đi mua là hai đầu vây ban khi sầm ra chết đã bị châu rum bảo cốt nơi khôn ông cam vị thi đã thông mới này chà chà ở bông snap nhóm mua là hai tài nhưng đã bị cho luôn bao cuốn được nông cam bị thì được nông bị say bò bò cái nhá từ bò lái nhôm admin cho mà bảo đảm khang năng nghề nhôm chưa chất chiến chưa chất sầm đài phần tay đọc p nhôm start cho sơ lập bạn dạng p ban pi cho nam chẳng tới nhôm tam đan bị say bò bò cái nhá hay tới có miên cho nào bảo đảm miễn chỉ nào bảo đóng là mỗi nhóm chơi chơi download đài và tay nhưng mà chơi download thì cùng ấy nếu nhóm chơi tăng ví dụ khác như thầy một bộ cái nhà cà phê chân tớ ở nhóm cái thang nhóm thở tại châu một cuộn hay nên nhóm sờ lại như say sờ lập bát thì mỗi cứ nhóm sờ lại như say ca sầm đài ca download ca chơi xem xem hay đôi chỉ bị say bùa cái nhà không này và ta lại nó cứ sờ lại bị say bùa cái nhà khăn hay nên khi nhôm chân bằng hai pin smart tiếp hay cả chân sầm đài đây bông nón nên đây sầm mai được bao nên khi nhôm không đài cha sầm đập cả nhà vĩnh vĩnh cha sầm đập nên khi nhôm cứ nên khi nhôm chân từ tua do bật từ sau cái đôi chỉ mày đến mày mấy này bị say sầm phải làm không này hai ở vậy là sầm than trên nó thực hiện nó cứ nên nhom trong sầm lại ở cái bờ sông bọn nên nhom là nên nhom miên tâm bị yêu nam mặc hai tâm bị nên nhom cho bị sai sập bạ máu cứ nên nhom cho chất cá thọt một cái đôi chỉ sập sai nơ đặt chân nào một đôi môi còn đi sàn xem xe cũng là thay thay bỏ và chơi chân dương trắng ấy nè cứ thay nhom nên nhom tay đã sẵn chất thọt cho một bộ quạt trên này cho nên hai nên nhom trong ở trên mà đo cùng đặt môi tiệt đặt bay sập sai ở bộ quạt
căn tại miền mộc miền mọt căn tại ở tụ lùm tụ lìa chẳng đang ở chẳng ấy nè chẳng ở nơi nhóm cho prolong phục hồi của nhà mới này cứ đặt xa tại cô trong họ tầm khan bao nhiêu nhóm cứ trong sầm lại ở phố cả xí nhóm đó cùng đặt mùi tiền cứ tham sọc sai của quạt từ căn và tem xem tụi tem về phố lô cái nè chẳng ơi cả nhà đại xa chơi đủ lịch mình tham chỉ muốn nâng ở phố cả xí được bỏ cả nhà đây cả nhà vậy mình nâng tha cả nhà trong sầm lại cô bấm nón cửa phố cả xí được bỏ cả nhà chẳng đủ lịch mình tham tiết tất đạo tư sinh kỳ chân mình tích tiết chả? Chà, xâm tập ở Vokasi là bao nhiêu nhóm cư ở cá lực sư tôi vì sai lập bạc trong nón thầm mây. Chà. Vì chân nét, vì sai lập bạc trong nón thầm mây cư chăng bắt đầu tới lớp cùng là chân nét bắt đầu sạc đại thầm mây được bao nhiêu vật chôn như vậy là gì dương. Mình tha khám mây, mình tha chà. Ở tập bộ quát, chập đam ở chì và cam. Rưu môi có chập đam chân chì cùng là thầm mây ấy nâng cư nên nhóm trong châu rôm chỉ là đợt xa tè nên khi nhóm sở lại khang sở lập bản nâng hay nên khi nhóm và trong ai bật tê chung vân dương có đôi chìa bị phục lộc tạm mưu tạm đón ở bàn khơi thay bật tê cam bật chìa cứ ớt cha khăn mạnh tèn cha xong bố tạm đau ở vậy đã thâm mây hay dù vật chôn như vậy thì dương xong mày là cứ cùng đợt quát có đôi chìa phép bây chạy bọc quát tê cả sao của quát cứ là ớt khăn mạnh tèn được cho nên khi nhóm trong ai bị phục lộc tạm mưu bàn khơi ở vậy đã dù vật chôn như vậy thì mà dương cũng không tạm miền chả Chà bọn xin lập nhóm cư ở những trong trong chỗ luôn chỉ mỗi nâng xã cốm rư có ông ca xanh xếng là quạt cho từ bồng riêng và chi chôn nơi tàm tì chôn bóp đại phụ quát mình miễn ca dựa đơn chứ là đời xa tại những trong có chia đà xung đánh xa phần chân ở những trong chân bằng hang tam là dạng sai hiệp dốn đưa cô tam là dạng propon bật đai sản công sáng sáng ở vị trí chân phụ dương bạn đừng ở vị trí chân không ai dương bạn đừng chà vậy tới cứ tìm khuôn đi sang nhà không ca chui tại đó sản công mà bảo dương ao tại miền ca tìm tiệp pi để đào thạp ở không ca ở ôn ôn chui cứ ôn ôn đi tìm khuôn đôi vị sai thế chà tức là cái chân chỉ ti gặp năng chỉ ti mệt trai sản phẩm ở trong cái này cái trang ao cái nhà bằng hang chia mình chỉ biết bây giờ với sản phẩm nam nhạc đã bộc mạnh bằng bộ chỉ pro đã bao nhiêu đã bộ quạt cặp bông tại Tucson các đôi chỉ fan fan đã bao ổn chứ mà đẹp mà đón chà ở con sản phẩm ca contro các đôi chỉ ca chưa tập chất từ lời rụng nên nhóm đã chỉ bộ bao cả nhà chắc và không chỉ mười rụng chà nên nhóm xong đó biết bây giờ các đôi chỉ đập bông bên xem đã tận cho mùa nắng ca trong lúc tức chất chung nhà đọc này ao nhà đọc này và xin chỉ đọc này miên có đây xong máy ở với mùi mình tha tôi mình tha thông cả nào cứ tha viện xong đấy xem được bọn này đọc tay cứ dương cũng khó nhìa tha dương anh nhìa bàn tha dương trong phô viết cứ dương trôi ta xong rạch cái đọc luôn này vì bố luôn tìm băng luôn dương cứ chia mà đúng mà nè đà chỉ nè control đồng bộ kế nè lực tức chất thường anh đồng bộ kế tầm bay bẩn tranh nơi tôi có sao bọc luôn này trong cùng sao viện xong đấy bọc kế ấy hai ở vậy đã sống khan tiện năng cư ở lão giờ cũng vẫn là thân năng khan thiệp covid đang còn buồn cha chẳng này là chụp xong chun bọc mai bằng ôn chui thay lại xa luôn cũng phải có hết à cô bằng mắt cứ bật cam chọc luôn chỉ này cha xin lỗi cả nhà nên khi mình xong nhà xa này chun po tự đo vị trí chun Campuchia rồi bao nhiêu tỉnh á nên khi mình sống khan thay bật tay Campuchia năng chia hot pi chấm ngữ covid chập chập còn đài จ้าโดยเฉพาะจะรวมแต่งออกนี้จมูกนังกากาปีคลุนปีกาฉลองในจมูกโควิดดับปมบุญก็เลยที่กาฉลองในครั้งสหกรมของได้จ้าตุสนิกชนจิตติกรบนังกิติเมตรัยลงเนี่ยบานตัวจีบจมูกนังบอดสเพียจมูกนังนิ่งเข้มอันน่ารวมจมูกนังไปกับพิบแต่งปีรูปจ้าได้จีเจลิพีในครั้งการวิธีบอกกันยาจากกับการปุ่นชีจมูกหลักลิบุญนังลิบปรามของได้ขณะไปนี่นิ่งเข้มอันน่ารวมจมูกนังกัญญาชนกัญญาเรศารวมจมูกนังกัญญาปิไซสมอกุลนังส้มกรบเลีย